khapangni tahukte buksung tabukni o jorao belekhino sung tongko sungtongnai rokni jotoni khao sungmung asaijak sini main nangmani nangtongmani Greater Tripura Lane ni demand tangai update ingya tamo ungui sini Greater Tripura Lane ni sengkrak rok khorang tisalaya siring ke tongbai kha hnoi 74 year romui sini Tripura sarok nijini hastewono saknangjagiya khlaijak tongo haipano si baksa gyani babarok sai tongo nasingdi khalokdi hnoi sini Tripura sarok 2026 hai keba 2026 dille mission ongnai amuni ulo sini Tripura sarok komor thangsinai hnoi amono kiriwise Tripura Lane hai keba Greater Tripura Lane ni demand asaimani phiaba tabukhe sajak tongo nasingdi khalokdi hnoi omo hairokno wansugui kini bebak Tripura sarok wansugui kharwai laijak khapangni takhukte buhuksong sini kokthai kokthuma culture tei laibuma komai thangpano teisa mothangi telangmano constitutional solution manke phiaba omo manya hingele turuk bebak joto komor thangsinai omo hairok wansuglai kharwai laijak sini Tripura sarok tabukni ojorao TTADC district council hayakeba village council bataimung ni bagui haiku dogo dorbakai bot bataimung khlanya nang tongo phaine salrogo tamong nai bebak nuhuri tongo wansugui nai khe khapangni tahukte buksong jekunu constitutional solution ni demand kok sini salai request khaima bai sini manai thangye rina musung yaphano marnai omo haike khaina hingke krak khai soba ma khlainai Tripura mo thamo haike no khai phaikya tabukbo khainu tongo tamo hingke government no je phan phonukna asa khaimani ba phan phonukna nangmani phonogui mansukliya amuni bagi borokni kogrumano nasing tongna nang tongo bobagra ba Tripura motha chini joto Tripura sani manthaini constitutional solution ni bagi soba khainaisi sungno amo rimanai hingke India government si bobagrani thani abo amuni bagi rinai ni kokbo khanana nangnai ble rukes khaikana bobagrano kono thaisa kotor kok likhana joto kok media no share khaimania angui mano amo bai khathainya kokya khapangni takukte buhuksong boskango 2024 so lokosabha songmari na thangui tongo sini Tripurani 99% wansarok kono din Greater Tripura Lane no support khaiya borok naya sung je constitutional solution manthung sini imang hingke Greater Tripura Lane sem borok ni imang hingke addition subainani ek Tripura Shrestha Tripura khlainani aro ADC area hnei ta tongthung abuno borok ni harmung BJP hastini Tripurani wansa BJP kotor neta rokbo omono nayu hingke tabuk sini demand no go sikhai kobangko wansarok BJP no boot ria borok boot manya hingke sarkar phaimi ang thanai amuni bagui sibuk bothiyatei lathabo bayatei mahai khlai hakotolni pradhan mantri haikeba rashtrapati songna phano se asuk leya sadharon chikon se interlocutor songna bagui tamni asuk dora nangkhaba Nagaland no hingke bahaike kisa jorani bisingo no chongi rijakha Nagaland no interlocutor ina bagui kunu politics thanglia BJP hapang phiaba chini Tripura okhe politics thangui tongkha amuni main reason wngkha majority tei minority jengke minority omo ani personal opinion takukte buhuksong norok tamo wansuk comment khanya tapokdi please comment khai sadi nong wansuk mung tamo